Halo teman-teman, perkenalkan saya dari kelas 2 AMI Tarbiyah Gaji. Hari ini saya akan menggambar dan mewarnai menggunakan berbagai macam garis dalam seni rupa. Yuk kita belajar dan berkarya bersama. Semoga teman-teman suka dengan hasil gambar saya. Selamat menonton. Sedung kading pak dun ding dung pak dong king. Sekeding sekeding pak dun ding dung pak dong king. Semut kecil jalan berbaris, ke kanan kiri rapi manis, bawa makanan ramai-ramai, semua kompak setiap hari. Ayo goyang kanan kiri, ikuti semut menari ceria. Langkah kecil penuh semangat, semua teman ikut bergerak. Sedung kading pak dun ding dung pak dong king. Sekeding sekeding pak dun ding dung pak dong king. Sedung kading pak dun ding dung pak dong king. Sekeding sekeding pak dun ding dung pak dong king. Semut rajin bekerja sama, tak pernah bertengkar semua, saling bantu setiap hari, hidup rukun dan berbagi. Ayo teman rajin belajar, hormati ayah juga ibu. Sayang teman jangan bertengkar, jadi anak hebat selalu. Sedung kading pak dun ding dung pak dong king. Sekeding sekeding pak dun ding dung pak dong king. Sedung kading pak dun ding dung pak dong king. Sekeding sekeding pak dun ding dung pak dong king. Sedung kading pak dun ding dung pak dong king. Sekeding sekeding pak dun ding dung pak dong king. Sedung kading pak dun ding dung pak dong king. Sekeding sekeding pak dun ding dung pak dong king. Semut kecil jalan berbaris, ke kanan kiri rapi manis, bawa makanan ramai-ramai, semua kompak setiap hari. Ayo goyang kanan kiri, ikuti semut menari ceria. Langkah kecil penuh semangat, semua teman ikut bergerak. Sedung kading pak dun ding dung pak dong king. Sekeding sekeding pak dun ding dung pak dong king. Sedung kading pak dun ding dung pak dong king. Sekeding sekeding pak dun ding dung pak dong king. Semut rajin bekerja sama, tak pernah bertengkar semua, saling bantu setiap hari, hidup rukun dan berbagi. Ayo teman rajin belajar, hormati ayah juga ibu. Sayang teman jangan bertengkar, jadi anak hebat selalu.
gading, Pak